YouTube la payment lagi na ase, te borta jabo de, loi jabo. Ki loi jai, aro ek bar ulabo. Lama to momo banai ase, oi. Lama to momo banai ase. Ene taste kuribo lage. Hello guys, welcome back again. To guys, etu phone lua tu na bishi bhal ase de. Brand new nishina ase, sob thik thak. Second hand nishina feel na kure de. Hoilebi etia la ki problem ase koile video bana time te enika muk osor te rakhi kena banabo lage. Olop dur te loi jai kena enika na 2 feet nishina, enika 3 feet nishina loi jaile bi toh nahunia hoi jai. Etu para tai khan lua time te toh ek mohina bitor te ki ki hoibi change kuri dibo koise, nohoile biya thaka bi banai dibo koise, hoile bi nabanabo, ene para tak toh change kuri kena ahibole try kuribo. Aro ja time te rasta te husband and wife para etu chow momo la stall bi khuli kena ase na. Ami la etu phone la na, etu bana la phone la space available thakise koile tai la etu stall bi dekhai dibo de apuni khan ke de. Tai kinika kinika boi ase aro by chance space available nathakise koile next time na, kali nohoile porsu jai kena tai logot te bohi kena chow momo khai khai kena tai la stall dekhai dibo. Aro ami toh simple ase de, enika ase de. Sida face dhulabo, muk dhulabo, brush kuribo, dress lagabo, ulai jabo. Ghor te thaka time te bi simple, bahar jaile bi simple. Kila mane kunba time te ami jai kena phata phati town sound berai tu na, etu time te subscriber khan log kuri thake, bishi log kuri thake. Etu phone lobo ja time te bi log kurise. To iman rough para bera time te subscriber khan ke log kuri thake de. To ami tu enika ase. Ami la adat, ami la style, bacha time para na eku style motile na kure de. Coat sot lagai kena bera hoile bi sorom khai de. Chalo guys, to tate jai kena log kuribo. Etu ase phone tu. Poco. Tai khan yate tu 11.5 para na, 11,500 likhi kena ase, hoile bi negotiate kuri, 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 kuri kena 9,000 para dise de. To, kobo koile tu phone tu 9,000 tu bhal para paise. YouTube la payment lagi na ase, te borta jabo de, loi jabo. Naha hoise to. Ki loi jai, aro ek bar ulabo. हो गया। Oh guys, YouTube la payment ase de, etu de. Kunba era hoi jao, gai lai jao, jao. Se. Chalo. Phone change kuribo koi kena jai thakisile, buni para tai poson hoi kena tai ke he di dibi koa para buni ke 7,000 para di dise de. Ami 9,000 para loise, hoile bi 7 para choto buni ke di dise. Ami aro kaile porso online te hoile bisaribo. Etu para bhal phone crack srack hoile bi camera aro etu voice khan bhal thakise koile na 5, 6 para bikai thakile ami ke inbox kuribi na. Ami ke WhatsApp te koibi na. Sasta mal lage. Camera aro storage tu bishi thakibo lage. Etu crack srack hua la etu khan tu eku nohoi. To ini video banabo parile hoise. Etu para kunba ase koise koile sasta para dibo koile ami ke WhatsApp te inbox kuri de. Ami etia husband and wife la etu chow momo stall te ahi kena ase. Short para apuni khan ke dekhai dibo de. Next vlog te bhal para dekhabo tai location kote ase, kiman para biga ase, ki ki aro duijon ekta kiba plan kura ase, etu bi next vlog te na bhal para apni khan ke share kuribo. Hoile bi aji toh short para tai kinka kam kura ase, etu dekhai dibo apni khan ke. Lama to momo banai ase oi. Lama tu momo banai ase. Ene taste kuribo lage. Eman sundor sabi na. Tai upai nai, space bi nai koise taila phone te. To next vlog te log kuribo bhal para de. Tab tak ke liye alvida. Suraksha raho. Tai laga chuku tia saman sob cushion borta ase de. Cho, to guys, yate husband and wife, mota na, lama, tai aji to late hoise koi kena, kile 12 baji bole hoise, aro ete bana ase. Oh, kali ghor te jaise. Oh, tai kali Sunday para chuti jai kena, aji olop late hoi jaise koi ase. To next vlog te bhal para dekhabo de, aji to ene ami vlogging kura ase, tai yate cho momo stall khuli kena ase, etu para short para na. Next vlog te Next vlog te duijon ekta, ene ekta kiba planning kuri kena ase, apni khan ke share kuribo laga na. Etu para next vlog te bhal para tai ke bi khota kobo dibo. Aji to tai dama dam kam kuri ase. Aji to olop busy ase. Busy ase na? 2-3,000 nisna cash dibo. Tai la bi freeze hoise, ami la bi account freeze hoi kena ase. Kali bank te jabo lage. KYC dala nai de. Oh, apni bi KYC kore na? Niche! Hey! Chalo guys, to etiya duijon eni ending kuribole banai thakisile na. Space khotom hoise koi kena ulaise, to para kiba kibi video ekta duita kati kena bana ase de. Lama ke bi ekta duita kotha kobo dibo. Lama to momo banai ase oi. Lama tu momo bana ase. Ene taste kuribo lage. Eman sundor sabi na. Tai upai nai, space bi nai koise taila phone te. To next vlog te log kuribo bhal para de. Tab tak ke liye alvida. Suraksha raho. Khawole bi taste aro panja style bi sabi na, eman moja ase. Etu ghor te ahi kena ase de, aro ami la buni la mota bi na gahori paile ase de. Tai la gahori bi dekhai dibo ase. Ekta, utu la eman moja ase na. Duita, tinta, charta. Tai la toh aji kali na dikhawo. Etu chai de na. Malik. Eh, bhal ho, malik na. Gari ghor safa kura ase. Tai bi satta ase de, pura dangor dangor. Aro gahori la health self bi eman moja ase. Isor morom para etu bar tu tai la bi ami la bi eku bemar samar howa nai. Enkai thakile bhal na. Ami jai jabole ase de. Apuni ami ke momo khelai dia para bishi thanks. Chalo, chalo, thik hai, thik hai. Thik hai, thik hai. Chalo guys, to aji la vlog tu etia para end kuri dibo. Aro koi dia nishina morom para kunba phone, second hand phone bika ase koile na, bishi dam la hobo lage de, 20, 30, 40 la na, 5-6,000 para bika ase koile ami ke koi de. Camera aro storage bishi thakile hoise. Etu koa nishina dusra tu eku nalage, storage olop bishi hobo lage aro camera bhal hobo lage de. Ini 5, 6, 7, 8, 9 etu bitor te bika ase koile na, morom para ami ke inbox kuribi, ami la number tu ami la channel la bio te thakibo. To tate para WhatsApp te inbox kuri dibi. Aro lama la tu husband and wife para stall kuri kena, khuli kena thaka tu na, duijon ekta planning kuri ase de. Etu Bimla, Shokhibi, Rajabi, etu Zitobi ni etu khan nimite na, ekta kiba ekta, duijon ekta kiba plan kuri ase etu para. Etu bi next vlog te apuni khan ke share kuribo de. To support kuri thakibi aro kunba channel te notun thakise koile morom para subscribe kuri kena jai dibi koi kena request kuri ase. Bye bye. Hey! Hey! Bye bye koi diu na. Hey! Bye bye.